cas tsov tog hnub ib peb mus ntaub qos, tsov tog tus nraug ntawd cav ncauj kawg, yog tias nws tuaj ntshe yuav qhia nws tias hlub thiab nyiam nws, tsam mas tuaj ntshe yus tham kiag li ncauj mus no. Yeej Huav, Yeej Huav, cas koj tsis tuaj, koj tuaj ntshe qhia koj tias hlub thiab nyiam koj li os, cas zoo nraug tas mus yog tsis tuaj li, mus ntev zoo. Laus, koj pheej xav tias koj tseem nrog kuv ua lawm tsev na, puas yog tias koj tseem xav ua neeg Hmoob ib nrog ua teb ntawd? Yog, nws yog cas xav tib yog tias peb daim teb qos faj kho kho siab thiaj lam zaum no xwb. Seb puas yog koj nyiam nkawd, yog koj nyiam tus Yeej Huav los koj nyiam tus Txhiaj Muaj? Yog tias koj nyiam ces nyiam ib tug tseg ib tug kuv thiab. Cas nyiam na, yog nyiam ces hais tsis qhia tab sis cas puas nyiam, xyov lawv puas nyiam yus. Ntsia koj mas zoo li koj twb nyiam nkawd pob. Cas nyiam. Niam laus, yog tias koj nyiam Me ntxhais, thaum neb tham tham, neb tham dab tsi a? Cas neb pheej tsis los ua hauj lwm os? Wb tsis tham dab tsi niam, twb yog peb daim teb qos faj kho kho siab wb lam seev xwb. Los, yog li ces los npaj hmo peb yuav noj lawm. Li ntawd. Me ntxhais, neb txhob xav dab tsi lawm, kav tsij mus npaj hmo peb yuav noj. Txhob xav xav dab tsi lawm. Niam lawv twb tag ne, teb tas ces ua rau xyuas cia thiab. Ua tsis laij, teb tag. Siab tau npog tsev. Tsis lam rov qab mus ntsib ob tug hluas nkauj hnub ib seb. Yog siab qaug hlub rau tus nkauj hnub ib cas zoo siab rau thiab nkaus. Saib cuab kuv, tej kuv nyiam ib tug, nyiam tus, nyiam ib tug niam laus lawm, mus saib nws tso. Nyob tsev os. Nyob tsev kawg, koj tuaj? Tuaj. Nej muaj sij hawm, yog koj nyob hais lus ib pliag kuv tau ne. Tau kawg mas, tuaj hnub no tsis pab tsi li os, nyob hauv tsev xwb los tsev. Qaib neeg nyob los? Ob peb no nej nyob cas thiab nej ua dab tsi xwb os? Peb tsis ua dab tsi, tseem pais ua qhov qos hnub ib neb nrog peb ua ntawd twb tsis tau tas nyob thiab. Yog nyob zoo puas nej na? Kuj nyob zoo tab sis zoo nkaus lub siab nyob tsis zoo. Ua li cas no? Zoo nkaus li nyiam nyiam nej. Yog mas. Yog pob. Tiag mas. Tshua txaus ntsaag na. Tiag mas. Mas na, ntuj nrog nej nyob zoo li tias peb kho siab thiab nkus ces nco nco nej, nkus li ib nplooj siab ces poob nrog nej mus lawm no. Li ntawd no ib huav es koj nplooj siab poob es poob rau qhov twg thiab puas tau muaj leej twg khaws laib cia? Hnub ib tuaj mus nrog nej dob qos zoo li nplooj siab ces poob tom hav qos na, es nej khaws kuv laib cia thiab na. khaws laib kawg mas tab sis ntshe tsam tias nej tuaj no nej rov qab tuaj khaws.